Ih hnoi se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Lugaa Sou 15 zaang da'1 yiemc mingh taux 24 yiemc. Luke chapter 15, verse 1 to 24. Mbuo juangc jienv hoqc taux oc, Janx nyei waac gorngv Parable of Jesus, Part 9. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, Janx nyei waac gorngv The Parable of the Lost. Dingx laaih nyei waac-beiv. Dingx laaih nyei waac-beiv se mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi yiem Lugaa Sou 15 zaang da'1 yiemc mingh taux 24 yiemc. Yie doqc camv nyei mv baac gorngv zoqc nyei oc. Yietc gau doqc zoqc gorngv camv, ih hnoi doqc camv gorngv zoqc nyei. Se gorngv mbuo buatc nor, mbuo mienh nyei sou yiem wuov 1532 wuov minc. Mbuo buatc nor mbuo koi daaih caux yie juangc jienv doqc oc. Mv deix buo diuh waac-beiv se gorngv taux yietc nyungc eix leiz hnangv. Weic naaiv yie se daaih doqc buo nyungc waac-beiv benx yietc nyungc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, maaih nzunc maaih siou nzou-zinh nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh daaih fatv Yesu, oix muangx ninh njaaux leiz. Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng ziouc ngopv Yesu. Ninh mbuo gorngv, Naaiv laanh mienh a'hneiv zipv naaiv deix mengh dauh waaic nyei mienh, corc aengx caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih 100 dauh ba'gi yungh, maaih dauh dingx laaih mingh, ninh maaih dauh dingx laaih mingh, ninh hnangv naaiv nor zoux. Ninh maiv zeiz guangc jienv wuov deix 99 dauh yiem wuov miev-ciangv mingh lorz taux buatc dingx laaih wuov dauh fai? Lorz buatc daaih ninh a'hneiv haic, ziouc zorqv yungh dapv jienv mba'dauh nzuonx. Taux biauv ninh heuc ninh nyei gorx-youz caux laangz zaangc mienh daaih, mbuox ninh mbuo, Oix zuqc lomh nzoih tengx yie a'hneiv, weic zuqc yie nyei ba'gi yungh dingx laaih mingh wuov dauh yie lorz buatc daaih aqv. Da'7 yiemc. Yie mbuox meih mbuo, fih hnangv nyei, maaih dauh mienh goiv hnyouv guangc zuiz nor, yiem tin-dorngh wuov deix a'hneiv haic, zungv gauh a'hneiv maaih 99 laanh kuv mienh maiv qiemx zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Fai se gorngv maaih dauh m'sieqv dorn maaih 10 norm zinh, dingx laaih yietc norm, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv zeiz diemv dang daaih ziux jienv puotv ninh nyei biauv longx-longx nyei lorz norm-norm dorngx lorz taux buatc fai? Lorz buatc daaih ninh ziouc heuc mienh muoz caux jienv laangz zaangc nyei mienh daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Lomh nzoih tengx yie a'hneiv oc, weic zuqc yie nyei zinh dingx laaih mingh, dingx laaih wuov norm yie lorz buatc daaih aqv. Yie mbuox meih mbuo, se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh nyei fin-mienh fih hnangv nyei a'hneiv haic. Yesu aengx gorngv, Maaih laanh mienh maaih i dauh dorn. Dorn-faix gorngv mbuox ninh nyei die, Aa die aah! Die paaiv bun yie nyei buonc jaa-dingh, tov ih zanc bun yie oc. Ninh nyei die ziouc zorqv ninh nyei jaa-dingh ga'naaiv daaih bun nqoi ninh mbuo i muoz mi'aqv. Nqa'haav i ziex hnoi hnangv, dorn-faix ziouc zorqv ninh nyei buonc maaiz benx nyaanh daaih gapv zunv dorh jienv cuotv deic-bung go go nyei mingh. Taux norm deic-bung ninh yiem wuov la'guaih zaaux nzengc ninh nyei nyaanh. Zaaux nzengc nyaanh wuov zanc doix jienv ninh yiem wuov norm deic-bung buangh zuqc domh huaang domh ngorc. Ninh nyei nyaanh yietc dangx nzengc mi'aqv. Ninh ziouc gan dauh wuov norm deic-bung nyei mienh zoux gong. Wuov dauh mienh paaiv ninh mingh ndeic goux dungz. Goux gau dungz, buatc dungz nyanc dopc kuqv, ninh za'gengh oix nyanc haic aqv. Mv baac maiv maaih haaix dauh bun haaix nyungc ninh nyanc. Zoux gau ninh hnamv nzuonx jangx zuqc, Yie nyei die nyei bou mbuo lungh donx ninh mbuo nyanc liuz hopv liuz zungv corc maaih zengc. Yie yiem naaiv oix zuqc ngorc daic. Yie oix nzuonx mingh mbuox yie nyei die, Aa Die aah! Yie ziqc zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz die. Yangh naaiv jiex yie maiv puix die nyiemc yie zoux dorn aqv. Yie tov meih funx yie hnangv yietc dauh meih nyei bou nor oc. Ninh ziouc jiez sin cuotv jauv nzuonx ninh nyei die wuov. Nzuonx gau corc leih go deix ninh mbuo nyei die nyei biauv. Mv baac ninh die zieqv duqv ninh nyei dorn, za'gengh korv-lienh haic, ziouc tiux mingh taux qam jienv ninh. Mv daan gorngv qam hnangv, yietc zom ninh. Ninh nyei dorn gorngv, Aa Die aah! Yie ziqc zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz die. Ih zanc yie zungv maiv puix die nyiemc yie zoux dorn aqv. Mv baac ninh nyei die heuc ninh nyei bou mbuo nqongh mingh zorqv nzueic jiex wuov deix lui-ndaauv daaih tengx ninh zuqv jienv, aengx zorqv buoz-ndoqv nzaeng daaih tengx ninh dangh jienv, heh yaac zorqv daaih tengx ninh daqc jienv. Oix zuqc aengx mingh zorqv junc jiex wuov dauh ngongh dorn daaih daix, mbenc daaih nyanc houc ninh, weic zuqc naaiv dauh dorn daic mingh aengx nangh daaih, dingx laaih mingh aengx lorz buatc daaih. Zuangx mienh ziouc jiez gorn houc ninh aqv. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc yiem yie mbuo maengc yie mbuo dingx laaih nyei mienh, mv baac meih daaih lorz yie mbuo, meih daaih njoux yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo hnangv ba'gi yungh nor, mv maaih ziouv goux, mv baac meih daaih lorz yie mbuo, meih daaih zoux yie mbuo nyei Ziouv. Yie mbuo hnangv guh hanh mienh mv maaih diex maac goux, meih daaih goux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh meih, Zaangc Diex, yaac laengz zingh meih, Zaangc Diex, maaih orn-lorqc haic, weic zuqc Ging-Sou gorngv, yie mbuo tin-dorngh zungv a'hneiv. Hnangv ba'gi yungh nyei mienh lorz buatc ba'gi yungh a'hneiv, hnangv muoqv nyaanh dingx laaih mienh lorz buatc zinh daaih a'hneiv, hnangv dorn-faix mingh leih go hmuangv doic nzuonx daaih die a'hneiv. Maaih yietc dauh zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx daaih, Zaangc Diex, meih a'hneiv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh a'hneiv, weic zuqc yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv gorngv meih a'hneiv yie mbuo, weic zuqc yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih camv nyei, mv gunv gorngv maaih mienh camv nyei sienx meih, mv baac meih biauv corc maaih ziex norm dorngx kungx. Tov Ziouv ganh ken, Ziouv dorh ganh heuc. Zaangc Diex, yie mbuo haih longc yie mbuo nzuih gorngv mbuox ninh mbuo, mv baac Ziouv aac, meih Singx Lingh ganh zoux gong bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Tov Ziouv haih tim bieqc yie mbuo jiu-baang mienh, bun jiu-baang haih hiaangx jienv mingh, yiem mienh laanh, yiem sienx fim, bun yie mbuo haih sienx wuonv Ziouv, yiem Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv dongh mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh, ninh mbuo benx dingx laaih nyei mienh. Yie mbuo zoux Ziouv nyei bou nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc mingh lorz ninh mbuo, mingh mbuox ninh mbuo taux zien jauv hnangv nor mingh tin-dorngh nyei jauv. Kungx nduqc diuh jauv haih mingh tin-dorngh se weic sienx kaux Yesu Giduc, Zaangc Diex, maiv maaih ganh diuh jauv. Yie mbuo hiuv duqv naaic nyei, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv naaic nyei mienh, bun yie mbuo gengh zuqc jienv jienv hnyouv, jorm jienv hnyouv, zunv dingc hnyouv mingh mbuox ninh mbuo oc, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ih hnoi gorngv taux gorngv dingx laaih nyei waac-beiv. Mbuo juangc jienv hoqc taux Yesu nyei gorngv nyei waac-beiv oc. Naaiv benx mbuo nyei da'juov wuov ginc oc. Liuz ih hnoi mbuo hoqc taux dingx laaih nyei waac-beiv yiem naaiv Lugaa buonv sou. Zoux haaix nyungc Yesu gorngv taux naaiv deix waac-beiv oc? Naaiv benx buo diuh waac-beiv, mv baac gorngv eix leiz yietc nyungc hnangv. Mbuo jangx jienv yiem naaiv naaic, Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz mienh mbuo ngopv Yesu, weic zuqc Yesu caux naaiv deix mienh jiu tong, caux naaiv deix mienh waaic mienh, mengh dauh waaic nyei mienh, caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo juangc nyanc hnaangx. Yesu hnangv nor zoux weic zuqc Yesu maaih qangx oix mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv, oix bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc Yesu gorngv oc, mv zeiz gorngv mienh longx mienh qiemx zuqc ndie-sai, butv baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai. Weic naaiv Yesu caux ninh mbuo jiu tong weic zuqc oix mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, oix mbuox ninh mbuo hnangv nor duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac Yesu hnangv nor caux jienv ninh mbuo nyei oc, weic zuqc Yesu zipv mv deix mienh, ninh mbuo mengh dauh waaic nyei mienh, ninh mbuo caux ninh mbuo juangc nyanc hnaangx, caux ninh mbuo juangc dieh zueiz. Liuz mv deix njaaux leiz fin-saeng ngopv ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv nor ngopv liuz, Yesu jiez gorn njaaux taux dingx laaih nyei waac-beiv. Yesu nuqv taux oc, meih mbuo dingx laaih mbuo zungv hiuv duqv. Mv baac maaih mbuo maaih saeng-kuv mienh maaih dauh dingx laaih mbuo zungv mingh lorz nyei. Mbuo maaih nyaanh ndortv norm zinh nyaanh mbuo zungv mingh lorz nyei. Yesu gorngv nyei waac-beiv yiem naaiv Lugaa Sou naaiv, nyungc-nyungc dingx laaih. Nyungc-nyungc dingx laaih naaic maaih mienh mingh lorz nyei. Eix leiz hnangv nor, nyungc-nyungc dingx laaih maaih mienh lorz nyei. Hnangv nor naaic mv deix mienh dingx laaih mingh naaic, mbuo caux hnyouv mingh lorz ninh mbuo. Mv gunv haaix nyungc dingx laaih mbuo mingh lorz nyei, mienh dingx laaih naaic mbuo gauh fatv qiemx zuqc lorz aqv. Yesu gorngv nyei waac-beiv yaac biux mengh taux gorngv ninh nyei jienv, ninh nyei priority. Yiem mbuo nyei seix zaangc naaiv haaix nyungc jienv bun Yesu oc? Yesu haaix nyungc jienv bun Yesu horpc zuqc jienv bun mbuo fih hnangv nyei. Jienv bun Yesu naaic, Yesu gorngv ninh daaih weic njoux dingx laaih nyei mienh, ninh daaih weic lorz dingx laaih nyei mienh. Sortv naaic jienv bun Yesu naaic horpc zuqc jienv bun sienx Yesu nyei mienh. Naaiv yietc nyungc jienv bun mbuo, sortv jienv bun Yesu yaac jienv bun sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yesu gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz njoux dingx laaih nyei mienh. Mbuo mv baac hnangv nor, mbuo mv haih mingh njoux ninh mbuo, mv baac mbuo haih mbuox ninh mbuo hnangv nor duqv njoux. Mbuo haih mingh lorz dingx laaih nyei mienh, mbuox dingx laaih mienh hnangv nor haih lorz duqv buatc jauv yangh. Yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo ndongc haaix dorngc jauv oc. Mbuo korv-fiqv haic maaih dauh mienh mv mbuox nziouv deix mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv zien jauv, haih yangh duqv horpc Tin-Hungh. Naaiv nyungc jienv nyei oc. Se gorngv mbuo mingh lorz oc, mbuo hnangv nor lorz, mbuo mv haih njoux, mv baac mbuo haih lorz, mbuo haih mbuox ninh mbuo hnangv nor duqv njoux. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mv zeiz gorngv taux Yesu cuotv seix ziangh hoc mbuo mingh hnangv, norm-norm ziangh hoc mbuo maaih qangx naaic mbuo zuqc mbuox taux ninh mbuo. Mbuo horpc zuqc zuotc jienv Yesu nyei nyungc, mbuo horpc zuqc zuotc jienv Yesu mingh. Yesu mingh taux norm-norm dorngx ninh lorz qangx, mv gunv gorngv zoux haaix nyungc baac ninh lorz qangx mbuox mienh taux hnangv nor duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu longc buo diuh waac-beiv gorngv taux yietc nyungc eix leiz. Mv deix buo diuh waac-fangx gorngv taux yietc nyungc eix leiz hnangv. Mv gunv gorngv taux ba'gi yungh nyei waac-beiv fai zinh nyaanh dingx laaih fai dorn-faix dingx laaih fai mbuo buatc nyei oc, jiez gorn ninh gorngv taux yietc dauh 100 dauh oc. 100 dauh aeqv, maaih dauh dingx laaih mingh, saeng-kuv. Saeng-kuv naaic ninh daaih hngongx nyei cuotv ndau ninh ganh dingx laaih. Mv baac liuz ninh gorngv taux oc, 10 norm zinh. Jiez gorn gorngv 100 nyungc, liuz gorngv taux 10 nyungc. 10 nyungc yietc nyungc hnangv. Maaih yietc nyungc yietc norm zinh naaic mv zeiz gorngv ga'naaiv saeng-kuv ganh mingh dingx laaih, mienh mv goux longx muoqv zuqc dingx laaih mingh. Liuz da'faam nyungc oc, gorngv taux i dauh hnangv. Da'yietv 100 dauh maaih dauh dingx laaih, 10 norm maaih norm dingx laaih. Gorngv taux i dauh dorn, maaih dauh dorn ninh ganh dingx laaih. Mv baac mv dauh dorn naaiv oc, ninh mv zeiz gorngv ninh dingx laaih. Mv dauh dorn ninh baac baac ginv leih ninh hmuangv doic, ginv leih go. Wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc nyei, ninh nyei die zoux nyei ganh nyungc nyei. Ninh die mv mingh lorz ninh, ninh die zuov ninh nzuonx hnangv. Mbuo mangc longx deix taux naaic oc. Mbuo juangc jienv hoqc taux oc, dingx laaih nyei eix leiz naaic se haaix nyungc. Camv nyei oc, mbuo gorngv taux dingx laaih naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Liuz mv daaih gorngv taux dingx laaih eix leiz hnangv, mbuo hoqc taux lorz nyei eix leiz naaic maaih haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh ninh mbuo dingx laaih, mbuo lorz nyei mienh naaic maaih haaix nyungc eix leiz hnangv nor lorz. Liuz mbuo lorz buatc daaih nor mbuo hnangv nor ndongc haaix a'hneiv. Maaih mienh sienx Tin-Hungh naaic mbuo ndongc haaix a'hneiv oc. Maaih camv nyei mbuo mv gorngv taux naaiv ndongc haaix camv, mv baac yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc dingx laaih. Yiem dingx laaih nyei waac-beiv oc, mbuo buatc nyei, ba'gi yungh se saeng-kuv hnangv, buo nyungc dingx laaih oc. Da'yietv nyungc benx saeng-kuv. Ba'gi yungh naaic saeng-kuv, saeng-kuv naaic haih dingx laaih nyei. Dingx laaih naaic ninh pou-tong nyei oc, ninh weic zuqc saeng-kuv naaic mv hiuv haaix nyungc, ninh ganh lenz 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 jienv mingh douc, mingh dangh naaiv ninh dingx laaih mi'aqv. Saeng-kuv naaic hnangv nor ninh gorngv, yiem Lugaa Sou 15 zaang da'feix yiemc ninh gorngv, maaih 100 dauh ba'gi yungh, maaih dauh dingx laaih mingh. Yiem Maako Sou da'luoqc zaang 34 yiemc, Yesu gorngv oc, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh se hnangv ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux dingx laaih nyei mienh. Saeng-kuv naaic, ba'gi yungh naaic benx hngongx nyei saeng-kuv oc. Mienh mv goux ninh mbuo nor, ninh mbuo daaih yiem nzaanx ninh mbuo mingh, se gorngv maaih dauh ndortv mbaengx nor, wuov deix gan jienv mingh ndortv nzengc mi'aqv. Ba'gi yungh naaic hnangv nor. Mv maaih dauh goux ninh mbuo naaic hnangv nor. Hieh juv daaih nyanc mv baac ninh mbuo mv biaux, ninh mbuo souv jienv ndau hnangv, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv. Yesu gorngv nyei mengh nyei mbuox mbuo, ninh gorngv mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv ba'gi yungh mv maaih ziouv nor, hnangv dingx laaih nyei ba'gi yungh nor, yiem jienv ndau ndeic hnangv dingx laaih naaic hnangv nor. Ba'gi yungh naaic ninh mv yiem wuov guanh, mv maaih mienh goux. Aav dangh mbuo mangc taux gorngv lorz buatc nyei eix leiz, mbuo gorngv taux gauh mengh deix. Da'yietv nyungc, ba'gi yungh weic zuqc ninh benx saeng-kuv, ninh ganh mingh dingx laaih. Ninh ganh sueih jienv, ninh ganh mingh lenz jienv mingh. Da'nyeic nyungc, yiem dingx laaih nyei waac-beiv oc, da'nyeic nyungc, mv nyungc naaiv se benx zinh nyaanh, nyaanh oc. Zinh nyaanh se ninh ca'bouc muoqv zuqc dingx laaih. Mv maaih dauh baac baac muoqv zuqc dingx laaih oc. Mv baac zinh nyaanh naaic ca'bouc muoqv zuqc dingx laaih. Yiem Lugaa Sou 15 zaang da'betv yiemc ninh gorngv, maaih dauh sieqv dorn oc, maaih 10 norm zinh, mv baac maaih norm dingx laaih mingh. Norm zinh nyaanh naaiv ca'bouc muoqv zuqc oc. Aav dangh mbuo mangc taux da'yietv dauh saeng-kuv naaic ninh lenz lenz jienv mingh weic zuqc ninh benx saeng-kuv, ninh mv hiuv duqv ninh ganh dingx laaih mingh. Da'nyeic nyungc oc, ninh mv goux longx nyei mienh oc, maaih zinh nyaanh mv goux longx, ca'bouc muoqv zuqc dingx laaih mingh. Yietc norm zinh, yietc norm zinh yiem ninh mbuo ziangh hoc naaic benx yietc hnoi nyei gong-zinh. Yietc hnoi gong-zinh naaic gengh camv nyei, se gorngv meih benx sieqv dorn mienh oc, maaih leiz gorngv naaic gengh jaaix haic nyei yietc hnoi nyei gong. Da'faam nyungc mbuo buatc oc, da'faam nyungc dingx laaih se benx dorn-faix, dorn-faix dingx laaih mingh. Mv dauh dorn-faix naaiv ninh baac baac, ninh baac baac mingh dingx laaih, ninh baac baac mingh dorngc jauv, ninh baac baac mingh leih ninh hmuangv doic. Ging-Sou ninh gorngv yiem Lugaa Sou 15 zaang 11 mingh taux 14 ninh gorngv, maaih dauh mienh maaih i dauh dorn, maaih dauh ninh dingx laaih, ninh leih, ninh gorngv, Die aah! Zorqv yie nyei buonc bun yie. Mv daaih gorngv zorqv bun yie hnangv oc, zorqv liuz ninh maaic liuz oc, ninh cuotv mingh leih ninh hmuangv doic mingh ganh norm dorngx yiem. Mbuo mangc oc, yietc kang jiex yietc kang mbuo buatc nyei, da'yietv dauh oc maaih 100 dauh ba'gi yungh, maaih dauh dingx laaih mingh. Mv dauh ba'gi yungh naaiv saeng-kuv, saeng-kuv naaic ninh mv hiuv duqv zuqc, mv hiuv duqv dorngc, ninh ganh mingh leih go dingx laaih. Da'nyeic dauh maaih yietc norm zinh, 10 norm zinh maaih norm, ninh ca'bouc muoqv zuqc mingh, ca'bouc muoqv zuqc dingx laaih mingh. Da'faam oc maaih i dauh dorn hnangv, maaih dauh dorn ninh baac baac leih ninh hmuangv doic. Mbuo buatc maaih buo nzangc nyungc mienh oc, baac baac leih hmuangv doic i dauh i dauh, mbuo buatc njiec jienv mingh, njiec jienv mingh, zoqc jienv mingh. Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo mouz laanh mienh naaic ndaangc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh naaic mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo naaic benx dingx laaih nyei mienh. Mouz laanh mienh mv daaih gorngv benx dingx laaih mienh hnangv, maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh lorz buatc mbuo daaih. Weic zuqc yiem I^saa^yaa Sou 53 zaang da'luoqc yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie mbuo yietc zungv hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv hnangv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh nyei ziangh hoc naaic, mbuo naaic hnangv ba'gi yungh nor, gorqv-mienh ei gorqv-mienh nyei zoux, haaix nyungc horpc mbuo, mbuo oix zoux mbuo daaih zoux mi'aqv. Mv maaih yietv mv maaih nyeic, mv maaih haaix nyungc dorh mbuo, mv maaih Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih leiz gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo, maaih Tin-Hungh goux mbuo, maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Zaangc Diex mbuox mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo maaih wuov dauh Zaangc Diex caux mbuo caangh laangh, mbuo caangh laangh taux caux ninh caangh laangh yiem ninh nyei waac. Zinh ndaangc naaic mbuo zoux haaix nyungc mbuo mv maaih dorngx caangh laangh, mv maaih dorngx hnamv cuotv haaix nyungc zuqc zoux dorngc fai zuqc mbuo mv hiuv duqv. Zinh ndaangc mienh njaaux mbuo, mbuo zuotc jienv, buatc mienh zoux mbuo zuotc jienv, mienh zoux dorngc mbuo zoux dorngc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh dauh, mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac, maaih Tin-Hungh zoux Zaangc Diex, maaih ninh goux jienv, maaih mbuo caux mbuo caangh laangh nyei jauv. Mbuo zuqc hnangv nor zoux ninh nyei waac mengh nyei gorngv taux mbuo, mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc ninh nyei waac weic naaiv jienv nyei bun mbuo doqc taux Tin-Hungh nyei waac. Mv daan hnangv mbuo buatc oc, mbuo buatc yietc nyungc jienv nyei gorngv taux naaiv oc, mouz laanh mienh dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv ba'gi yungh dingx laaih mingh gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei. Mbuo buatc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv haih zoux horpc nyei sic. Ninh mbuo haih zoux longx nyei nyungc baav nyei oc, mv baac ninh mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv oc, Yesu ninh gorngv taux gorngv oc, mbuox mbuo ninh gorngv, yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv maaih dauh mienh ninh gorngv, Yie mingh dorngc jauv hnangv ba'gi yungh dingx laaih nor. Singx Nzung Sou 119 zaang 176 yiemc. Mbuo zoux zuiz leih go Tin-Hungh naaic hnangv mbuo mingh dorngc jauv, hnangv ba'gi yungh mingh dorngc jauv nor. Leih ninh nyei ziouv, ninh ziouv mv duqv goux ninh, mingh dorngc jauv dongh mv hiuv duqv, yie mv hiuv duqv mbuo oc, mbuo mingh dorngc jiex nyei fai? Gorngv daaih gorngv dingx laaih naaic, mbuo dingx laaih jiex nyei fai? Yie jangx zuqc maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, maaih muonz ninh mingh gorngv dingx laaih mingh. Liuz faav faav oc, ih zanc naaiv ninh gorngv mv maaih faav faav daaih, maiv maaih maiv huaang mangc haaix dauh mangc mv buatc. Liuz ih zanc naaiv ninh oix maaiz jaaix jiex nyei faav faav daaih longc, dongh wuov ziux duqv go jiex nyei faav faav. Ninh gorngv ninh maaiz daaih norm nqa'haav nzunc, ninh maaiz daaih norm daaih aengx mingh hmuangx daaih ziux mangc mv buatc ndiangx-gorn ndiangx-dueiv oc. Liuz mienh nyei haaix dauh gorngv mbuox ninh yie haiz ninh mangc mv buatc mienh. Ninh gorngv weic zuqc ninh dingx laaih mv nzunc liuz oc, ninh gorngv faav faav haaix jaaix baac ninh maaiz nzengc, ninh mv gunv. Weic zuqc zorqv dingx laaih naaic haaix kouv haaix gamh nziex oc. Yie sienx gorngv mbuo duqv jiex nyei oc. Mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc oc, mbuo mingh haaix ndau lenz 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 leih mbuo hmuangv doic fai, liuz mbuo lorz mv buatc meih die mbuo oc, liemh zeih gamh nziex nzengc fu'jueiv faix naaic hnangv nor. Fai mbuo ga'naaiv dingx laaih yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mangc taux dingx laaih mbuo hnangv haaix nor zoux, hnangv nor lorz. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, Yo^han Sou ninh gorngv, mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv ba'gi yungh dingx laaih. Ninh mbuo mv hiuv duqv jauv, mv hiuv duqv hnangv nor. Mv baac Yesu gorngv mbuox, Yesu daaih taux benx doz benx dauh baamh mienh, ninh gorngv, Yie se zoux zien jauv, zien leiz, dongh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Cuotv liuz sienx kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Mbuo sienx naaic mbuo zuqc mbuox mienh dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, ninh mbuo dingx laaih nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv jauv. Mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux zien jauv, mbuox ninh mbuo haih duqv njoux, hnangv nor mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Yesu Giduc nyei jauv. Cuotv liuz sienx kaux Yesu maiv maaih ganh diuh jauv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv dingx laaih nyei jauv. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, maaih nzunc mbuo dingx laaih yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo ndaaih gamh nziex oc. Mingh buonv mbopv fai ni oc, mingh saau lomc fai ni oc, mbuo mingh cunx zuqc lomc mbiorqc fai mbuo mingh dingx laaih domh dorngx oc, lorz mv buatc mbuo ndaaih gamh nziex. Jiez gorn hnyouv mbokc, jiez gorn hnamv mv tong, jiez gorn jaa heuc jaa haiz hmuangx, fai mbuo mingh gaeqv jou dingx laaih fai oc. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, mouz norm ziangh hoc mbuo dingx laaih mingh, mbuo hnamv gaax mbuo hnangv nor, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei saengv naaiv mbuo haiz nyei oc, yietc hnyangx maaih ziex dauh mienh dingx laaih. Mv gunv mbuo saau haaix nyungc fai dingx laaih yiem wuov lomc, dingx laaih naaic hnangv haaix nor, ninh mbuo hmuangv doic yaac mingh lorz, janx-baeng yaac mingh lorz, cih-ndaix yaac mingh lorz, ziex nyungc lorz, weic zuqc ninh mbuo lorz dauh dauh mienh, weic zuqc yietc hnoi i hnoi lorz mv buatc ninh mbuo nzauh jienv, buo hnoi lorz mv buatc ninh mbuo aengx gauh nzauh jiex. Dingx laaih nyei mienh oc, oix zuqc qiemx zuqc mienh zimh lorz ninh mbuo. Mienh mingh lorz naaic, ninh mbuo lorz taux ninh mbuo gorn nyei haaix ndau, ninh mbuo yiem norm dorngx mienh buatc nyei, liuz yiem naaiv mingh lorz norm dorngx. Yiem mv deix buo diuh waac-beiv oc, da'nyeic nyungc zimh lorz nyei jauv. Zimh lorz yiem diuh oc, yiem diuh diuh dingx laaih nyei waac-beiv naaic, maaih mienh mingh lorz dingx laaih nyei ga'naaiv. Dingx laaih nyei ba'gi yungh maaih ziouv mingh lorz. Dingx laaih nyei nyaanh zinh maaih m'sieqv dorn lorz. Mv baac dingx laaih nyei dorn die zueiz jienv wuov zuov, weic zuqc dorn ganh ginv mingh, liuz die zueiz jienv wuov zuov. Naaiv jienv nyei oc, zinh ndaangc mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc, yie sienx gorngv mbuo muoqv ga'naaiv dingx laaih jiex nyei. Zinh ndaangc mbuo jangx duqv oc, saeng-kuv dingx laaih naaic, jai dingx laaih fai ni, dungz dingx laaih fai ngongh dingx laaih oc. Sorng mbuo tengx mienh bungx ngongh oc, mienh ngongh lorz mv buatc nor, mbuo gamh nziex gau tiux gau daic hnangv oc. Maiv doic mbuox mienh tiux taux lorz duqv buatc. Nzauh jienv mienh ngongh bieqc nyanc mienh ga'naaiv fai ni, nzauh jienv ngongh mingh janx nimc fai ni. Mbuo maaih saeng-kuv ga'naaiv, saeng-kuv dingx laaih naaic, mbuo hiuv duqv ndaaih haaix gamh nziex zuqc mingh lorz weic zuqc zorngv mbuo tengx mienh goux naaic. Mbuo lorz taux buatc oc, nzuonx daaih mbuo se daaih a'hneiv. Fih hnangv nyei oc. Sorng mbuo muoqv ga'naaiv dingx laaih oc, mv gunv nyaanh fai, mv dauh sieqv dorn za'bouc muoqv zuqc yietc norm zinh, maaih 10 norm hnangv, ninh maaih 10 norm hnangv, ninh muoqv yietc norm dingx laaih mingh. Da'hnangv mbuo maaih deix mienh maaih 1000 ndorn nyaanh oc, muoqv 100 dingx laaih mingh. Haaix nyungc mbienv nzengc aqv, lui mbuoqc haaix ndau lom nzengc. Yie hiuv duqv maaih dauh mienh oc, muoqv zuqc 20 ndorn dingx laaih mingh hnangv. Naaic nzengc mienh, nyaanh mbuo buatc nyei nyaanh nyei fai? Maaih haaix dauh zorqv zuqc nyei fai? Haaix dauh naaic nzengc fai? Yie an zuqc haaix dauh mbuo haaix dauh buatc fai? Lui-houx haaix nyungc mbienv forqv nzengc. Longc deix ziangh hoc zungv zoux ziex nyungc nyei, weic zuqc ninh muoqv zuqc 20 ndorn dingh laaih mingh. Mbuo haaix dauh muoqv zuqc nyaanh dingh laaih nyei oc? Muoqv nyaanh dingh laaih mbuo hnangv nor lorz. Muoqv zuqc mbuo forv-zeih dingh laaih nor mbuo hnangv nor lorz. O, nzauh jienv daaih mienh lorz buatc nyei forv-zeih nor, mienh haih bieqc biauv fai haaix nor fai nor, haaix dauh mbienv nzengc oc. Wuov nzunc hnoi ni oc, muoqv zuqc mbu'ndongx nzaeng fai ni mbuo hnangv nor lorz oc. Yie jangx zuqc yie ganh, yie dangh jienv norm mbu'ndongx nzaeng benx da'faam norm oc. Hnangv yie gorngv yie maaih i norm mbu'ndongx nzaeng, maaih norm dangh jienv benx da'faam norm. Da'yietv norm yie muoqv zuqc dingh laaih mingh. Yie daaih haaix nyungc lorz nzengc aqv. Zinh ndaangc wuov maaih snow daaih, snow yuqc daaih, daaih haaix dauh mingh lorz nzengc. Hiuv duqv maiv haih lorz mv buatc lorqc, mienh caaiv njiec ga'ndiev ndau, mienh hiuv duqv bieqc ga'ndiev mienh mv baac mv lorz haic hnyouv nqaai oc. Gengh se haaix diuh jauv baac mbuo jangx duqv haaix jangx mv mingh jiex nor, mv baac mbuo yangh nzengc aqv. Mangc se gorngv aav fai duqv cuotv ndau zaeng zaeng fai mv zeiz. Muoqv zuqc mbu'ndongx nzaeng zungv ndongc naaiv lorz, weic zuqc jaaix bun mbuo oc, mbuo corc bouc muoqv zuqc dingh laaih mingh. Da'yietv norm hnangv nor, da'nyeic norm muoqv zuqc dingh laaih yiem naaiv mingh. Aengx lorz mv buatc lorqc, da'faam norm nor, mv gunv haaix nor baac maiv doic zorqv cuotv nor dangh jienv. Weic zuqc dangh muoqv zuqc ndortv naaiv ih zanc jiem aengx jaaix jienv faaux oc nor, aqc duqv wuov nzunc nor. Bun mbuo mangc taux naaic. Mv baac yie naaic gaax mbuo, da'faam nyeic gauh jienv jiex. Mbuo maaih haaix dauh fu'jueiv oc leih mbuo nyei fai? Fai mbuo haaix dauh maaih haaix dauh dingx laaih jiex fu'jueiv fai? Corc mbuo hiuv duqv nor, maaih dauh mienh mbuo maaih fu'jueiv oc, liemh mienh nimc mbuo nyei fu'jueiv fai? Fai maaih dauh mbuo fu'jueiv mbuo ganh ginv leih mbuo hmuangv doic fai oc? Mbuo daaih haiz kuonx hnyouv, mbuo daaih haiz cau fiem oc, mbuo yiem biauv hnamv jienv oc, feix duqv ninh nzuonx daaih fai ni? Naaiv mv zeiz gorngv nor, mbuo fu'jueiv mingh nziaauc lungh muonz zanc oc, mbuo zungv zueiz jienv biauv zuov jienv gorngv feix duqv ninh haaix zanc nzuonx fai ni zungv bueix mv njormh. Ninh mv dingx laaih lorqc, mv baac ninh mingh mbuo zungv bueix mv njormh weic zuqc mbuo hnangv dauh die nor zuov jienv ninh. Mbuo nyei Zaangc Diex fih hnangv hnangv nor nyei. Mv gunv mbuo maaih dorn-faix dorn-hlo, sieqv-faix sieqv-hlo fai leih biauv leih hmuangv doic naaic, mbuo zanc-zanc zuov jienv. Se gorngv ninh ganh ginv cuotv mingh oc, naaic mbuo mv haih mingh lorz ninh nzuonx. Zuov taux ninh zieqv duqv, zuov taux ninh mingh taux aiv jiex nyei dorngx, ninh cingx daaih hnamv nzuonx. Naaiv naaic ninh njaaux taux mbuo yietc nyungc hnangv nor. Mv dauh dorn-faix naaiv ninh ganh hnangv nor zoux. Goux ba'gi yungh nyei mienh ninh hnangv nor. Ninh maaih dauh yungh dingx laaih mingh hnangv nor zoux. Maaih 99 dauh, ninh guangc jienv wuov dauh deix 99 dauh yiem wuov mingh lorz wuov dauh. Guangc jienv wuov deix 99 dauh oc, mingh lorz wuov dauh yiem wuov miev-ciangv. Mingh lorz buatc daaih ninh a'hneiv gorx, lorz buatc wuov dauh dingx laaih daaih ninh ndaam jienv. Lugaa Sou 15 zaang 4 yiemc. M'sieqv dorn ninh hnangv nor zoux dingx laaih naaic, ninh hnangv nor lorz. Naaiv naaic maaih leiz gorngv ninh tiux kuonx hae nyei oc, haaix dauh tiux nzengc aqv. Haaix norm gorqv ninh daaih mangc daaih hmuangx dorngx, ninh mangc mv buatc dorngx ninh tiux taux wuov nzengc aqv. Ninh lorz buatc mv dauh ba'gi yungh daaih a'hneiv gorx mv fungc aqv. Mv dauh m'sieqv dorn ninh hnangv nor zoux oc. Ninh muoqv zuqc ninh nyei zinh dingx laaih mingh ca'bouc oc. Ninh diemv dang ziux jienv puotv jienv ninh nyei biauv longx-longx nyei lorz norm-norm dorngx lorz taux buatc. Lugaa Sou 15 zaang 8 yiemc. Lorz naaic mv zeiz gorngv hungh hec, ei, yie mbuox dangh meih taux kuv fienx, mbuo za'gengh longc qaqv, longc za'eix, longc cong-mengh lorz, gengh longc ziex nyungc nyei lorz, longc ziangh hoc nyei lorz. Dorn-faix ni hnangv nor. Dorn-faix dingx laaih mingh, die hnangv nor, die zuov jienv ninh nzuonx. Mbuo mienh nyei waac naaic ninh gorngv daaih mv mengh haaix oc, mv baac Janx nyei waac ninh gorngv die naaic ninh zueiz jienv gaengh ndaangc hnangv. Mbuo buatc mv dauh naaiv gox haic aqv, m'zing zungv mbuo oc, ninh daeng mv gaengh daic gox, ninh daeng mv haih zoux haaix nyungc aqv. Naaiv yie bun mbuo mangc fangx nor mbuo gauh bieqc hnyouv deix oc. Ninh mbuo fingx naaic daeng mv gaengh daic naaic mv haih duqv ga'naaiv. Daeng daic naaic mbuo paaiv hnangv nor dorn-hlo duqv yietc gouv, maaih nyei zungv naaic dorn-hlo duqv yietc gouv. Liuz wuov deix zungv naaic bun nqoi dongh ninh mbuo duqv nyei. Liuz wuov zuqc hnoi weic hnangv nor zoux nor ninh mbuo wuov deix muoc fai fu'jueiv fai youz fai naaic ninh mbuo mv haih maaic ninh mbuo nyei ndau. Liuz nor wuov zuqc hnoi ninh mbuo deix ndau corc yiem ninh mbuo biauv, yiem mbuo biauv zong nyei. Mv zeiz zorqv ninh mbuo bun fih ndongc nor wuov deix maaic liuz nor mienh duqv bieqc ninh mbuo ndau daaih nor ninh mbuo mv maaih ndau gaux zoux aqv. Nor wuov zuqc hnoi ninh mbuo paaiv daaih bun dorn-hlo, bun ndau yietc buonc nyei ga'naaiv naaic yietc buonc bun ninh dorn-hlo liuz ninh dorn-hlo zuqc goux yietc zungv. Liuz wuov deix zungv fu'jueiv naaic juangc jienv wuov deix buonc oc, wuov deix yietc buonc naaic bun nqoi nzengc fih ndongc nyei. Mv baac mv dauh dorn-faix oc, ninh daeng mv gaengh daic hnangv. Ninh gorngv mbuox ninh dae, Yie funx meih benx daic nyei mienh. Meih naaic dorngx daic bun yie mi'aqv. Meih ziangh jienv mv baac meih dorngx daic mi'aqv. Ninh gengh mv tong nimc ninh die, mv mangc mv jiex yaac ninh die. Ninh zoux nyei sic naaic hnangv nor. Zoux sic naaic puix dorngx duqv fai puix duqv gorngv ninh dae daic mi'aqv. Ninh gorngv, Bun meih mv gaengh daic lorqc, mv baac daaih funx meih daic mi'aqv. Yie funx meih daic mi'aqv. Zorqv nyei buonc bun yie. Ninh gorngv nyei leiz hnangv nor. Zorqv nyei buonc bun yie oc. Liuz bun ninh daaih ninh die gengh ei jienv ninh. Zorqv bun ninh daaih nzunc baav Tin-Hungh nyei za'eix mv hnangv nor. Nzunc baav mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz hnangv nor, mbuo mv horpc zuqc mv baac zorqv mbuo gorngv oc, ninh gorngv, Aeqv, sueih binc meih. Mbuo horpc zuqc oix ninh zoux longx nyei oc, mv baac ninh gorngv, Meih oix hnangv nor zoux, sueih meih. Zaangc Diex mv baac hnangv nor nqoi eix bun mbuo, mbuo hnangv nor zoux, sueih meih zoux. Liuz zuov taux meih nyanc dungh siaaux, meih se daaih hnamv nzuonx, meih se daaih goiv hnyouv. Wuov nzunc hnoi nor, Weic zuqc mv dauh dorn-faix ninh ganh ginv mingh, ninh zoux nyei sic naaic ninh gengh mangc mv jiex gorngv ninh die mv fungc aqv. Ninh zoux nyei sic naaic biux bun mienh mangc taux nor, yiem wuov laangz zong nyei mienh naaic biux mengh gorngv naaic ninh funx ninh die daic mi'aqv. Zoux ninh die zorqv bun ninh liuz, liuz zuqc hnoi ninh dorn-maaic liuz ninh ganh mingh. Ninh die oc, ninh die ninh mv mingh lorz ninh dorn, zuov taux ninh dorn nzuonx. Mv baac ninh zueiz jienv, mbuo jangx jienv ninh dorn, ninh die gox zueiz jienv ninh gaengh ndaangc, mangc jienv wuov diuh jauv, mangc jienv diuh jauv, buatc ninh dorn yiem go daaih zieqv duqv ninh dorn. Ninh dorn naaic ninh ndoqv jienv gorngv, Yie ziqc zuiz Tin-Hungh, yie ziqc zuiz nyei die, yie mv puix zoux nyei dorn, ninh dorn aqv. Tov die bun yie zoux ninh bou duqv. Ninh hnangv nor hnamv jienv nzamc jienv deix waac nzuonx oc, weic zuqc ninh nyei maengc mingh taux go jiex. Mbuo buatc nyei oc, leih die nyei biauv buangh zuqc naanc zingh, mbuo buatc nyei oc. Ninh leih ninh die biauv liuz mingh taux norm laangz, nyaanh zaaux nzengc, dongh norm ziangh hoc buangh zuqc domh kouv naanc. Mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor, mbuo leih mbuo nyei die biauv naaic, mbuo nyei maengc nzengc-nzengc buangh zuqc kouv naanc nyei jauv. Zuov taux mbuo zieqv duqv nyanc dungz siaaux daaih nzuonx daaih lorz, goiv hnyouv nzuonx daaih. Wuov zuqc hnoi ninh die gox nzengc oc, buatc ninh die, ninh dorn yangh jienv jauv nzuonx, ninh korv-lienh haic ninh dorn, tiux mingh qam ninh dorn. Yiem ninh mbuo fingx naaic mienh gox mienh mv tiux oc, tiux naaic dangh ndorpc fai tiux naaic, ninh mbuo fingx naaic mv tiux hnangv nor. Gox nyei mienh nzengc ninh mbuo mv tiux mingh oc. Mv baac ninh tiux mingh qam jienv ninh dorn weic zuqc ninh korv-lienh haic ninh dorn, weic zuqc ninh dorn goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz ninh. Ninh yaac zipv ninh dorn nzuonx, mv baac ninh tiux mingh qam jienv, mv baac zoux jienv ninh qam nyei, mbuo hiuv nyei. Ninh mbuo fingx naaic se gorngv meih zoux fu'jueiv mienh oc, meih zoux baaic meih die maac, meih zoux bun meih die maac ndortv, hmien ndortv nor, yiem ninh mbuo fingx naaic ninh mbuo mienh, ninh laangz mienh haih longc la'bieiv zong daic ninh mbuo fu'jueiv. Hnangv nor, ninh nzuonx naaic, ninh dorn nzuonx nyei ziangh hoc naaic mienh haih zong daic ninh nyei. Se gorngv mbuo mangc Nzamc Leiz-Latc Sou 21 zaang 18 yiemc taux 21 yiemc gorngv, se gorngv meih maaih dauh dorn oc, meih njaaux liuz ninh, ninh mv muangx, ninh cuotv go mingh oc. Ninh gorngv, yie mbuo mv dauh dorn naaiv zoux yie mbuo nyaiv haic, ninh hnyouv a'ngaengc, mv muangx yie mbuo njaaux nyei waac, kungx zoux pa'li pa'laaix nyei sic hnangv, mauv nyanc mauv hopv mauv nquin hnangv. Mv dauh dorn hnangv nor nor, mienh nyei laangz nyei mienh, ninh hnangv nor, ninh mbuo domh mienh hnangv nor gorngv, ninh mbuo buatc nor, mienh haih zong daic mv dauh dorn duqv nyei. Ninh mbuo fingx naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnoi ninh hiuv duqv nyei, ninh mv dauh dorn naaic hnangv nor. Ninh mv gaengh daic zoux sic bun ninh daic mi'aqv. Dorh jienv ninh zinh nyaanh, ninh nyei buonc ndau buonc ziex nyungc mingh taux zaaux nzengc mauv nyanc mauv nquin zoux ziex nyungc mi'aqv, nzuonx taux laangz naaic, weic zuqc ninh baaic mienh, baaic ninh hmuangv doic, baaic ninh laangz zong doic, mienh haih zong daic ninh nyei. Ninh die ziouc tiux jienv mingh qam jienv ninh. Se gorngv mienh zong ninh nor, zong dauh dorn nor, zong zuqc ninh die ndaangc aqv. Ninh die zoux nyei sic biux mengh gorngv, yie goux jienv meih, yie hnamv meih, meih nzuonx daaih. Mbuo buatc norm fangx nor mbuo hiuv duqv oc. Maaih hnangv gaax dauh dorn naaiv ninh daaih hiuv duqv ziangx mienh haih zong ninh nyei, ninh ndoqv jienv gorngv, ninh die zipv ninh fai mv zipv ninh, ninh zungv hiuv, ninh ndoqv jienv gorngv nzuonx, Die, yie ziqc zuiz Tin-Hungh, yie yaac ziqc zuiz nyei die. Ih zanc yie mv puix duqv zoux meih nyei dorn aqv. Yie zoux meih bou duqv mi'aqv. Ninh hnangv nor hnamv jienv nzuonx oc. Liuz ninh nzuonx buangh zuqc ninh die, ninh die qam jienv ninh, ninh gorngv deix waac, ninh gorngv, Die, yie ziqc zuiz Tin-Hungh, yie yaac ziqc zuiz meih. Ninh die mv bun ninh gorngv wuov douc aqv oc. Ninh die qam jienv ninh gorngv, Nqox mingh zorqv naaiv, nqox mingh zorqv naaiv. Weic zuqc ninh die mv gorngv mbuox ninh gorngv, ninh mv duqv qangx gorngv, Die aah, yie mv puix duqv zoux meih dorn, bun yie zoux meih bou duqv mi'aqv. Ninh mv duqv gorngv naaic mbuox ninh die, mv baac ninh die buatc ninh goiv hnyouv nzuonx daaih, ninh die ndongc naaic a'hneiv. Zimh lorz hnangv nor, ninh die zueiz jienv mangc jienv. Mv maaih haaix dauh buatc ndaangc oc, ninh buatc ndaangc. Laangz mienh mv buatc ndaangc oc, ninh die buatc ndaangc. Naaiv jienv yaac zorqv mbuo buatc taux hnyouv zoux hnyouv ninh tiux mingh qam jienv hnangv nor naaic, mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Naaic jienv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'faam nyungc oc, lorz buatc. Goux ba'gi yungh nyei mienh ninh mbuo lorz buatc hnangv nor. Ninh lorz buatc dingx laaih nyei yungh daaih, ninh gengh a'hneiv haic. Ninh ziouc zorqv yungh daaih dapv jienv ninh ba'daauh nzuonx. Nzuonx taux biauv ninh hnangv nor, ninh gorngv, nzuonx taux biauv ninh gorngv mbuox ninh laangz mienh, ninh gorngv taux biauv ninh heuc gorx-youz, heuc laangz zaangc nyei mienh, mbuox ninh mbuo, Oix zuqc lomh nzoih tengx yie a'hneiv, weic zuqc yie ba'gi yungh dingx laaih wuov dauh yie lorz buatc daaih aqv. Yietc dauh saeng-kuv hnangv maaih 99 dauh, mv baac lorz buatc wuov dauh saeng-kuv daaih ninh a'hneiv haic. Lugaa Sou 15 zaang da'5 yiemc taux da'6 yiemc. Ninh ndaam jienv nzuonx a'hneiv gorx, biu jienv nzuonx bun mbuo mangc fangx naaic. Nzuonx taux liuz mv daan gorngv ninh ganh a'hneiv, da'yietv ninh lorz buatc ninh a'hneiv oc. Ninh mbuox laangz zaangc mienh caux jienv a'hneiv. Liuz dangh mbuo buatc oc, Yesu gorngv beiv taux yietc dauh zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx daaih, Tin-Hungh zungv a'hneiv. M'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei oc, ninh puotv, ninh dorh dang ziux, ninh lorz buatc ninh nyei zinh dingx laaih daaih oc, ninh ziouc heuc muoz-doic caux jienv laangz zong doic daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Lomh nzoih tengx yie a'hneiv, weic zuqc yie nyei zinh dingx laaih mingh wuov norm zinh wuov yie lorz buatc daaih aqv. Maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv lorqc, mv baac hnangv se gorngv mbuo maaih nyaanh oc, yietc gouv nyei 10 gouv nyaanh dingx laaih mingh, mbuo lorz buatc daaih nor maaih gengh a'hneiv nyei lorqc. Meih gorngv yietc norm zinh nor, mbuo gorngv, Aav, naaic yietc norm zinh dingx laaih nor se nie nor, maaih deix mienh hnangv nor hnamv oc, zueiz jienv naaiv. Mv baac se gorngv meih funx taux meih maaih nyei zinh nyaanh oc, meih maaih yietc gouv nyei zinh nyaanh, meih muoqv 10 gouv nyei yietc gouv meih muoqv dingx laaih mingh, meih lorz buatc nor meih ndongc haaix a'hneiv oc. Yie mv zeiz gorngv lorz buatc hnangv, maaih deix mienh an ganh norm dorngx liuz, la'kuqv an haaix oc, lorz buatc zungv a'hneiv maah. Mv baac mbuo mangc taux dorn-faix oc, ninh goiv hnyouv nyiemc zuiz nzuonx daaih ninh die ndongc haaix a'hneiv. Ninh mbuox ninh bou, ninh gorngv, Dorn-faix, ninh gorngv, Ninh die mbuox, qam jienv ninh, ninh mv duqv gorngv waac. Ninh die gorngv ninh zorqv ngongh daaih oc, zorqv lui nzueic jiex ndaauv deix wuov deix bun ninh zuqv jienv, zorqv mbu'ndoqc nzaeng bun ninh dangh jienv, zorqv heh bun ninh daqc jienv. Naaiv naaic fangx bun mbuo mangc oc, mv dauh lov naaiv haaix nyungc maaic nzengc aqv nyei. Ninh zoux pa'li pa'laaix jauv mv muangx ninh, mangc funx ninh die daic oc, yiem jienv wuov nduov njien-youh mv zuqc zoux haaix nyungc oc. Funx ninh die daic zorqv ninh buonc mingh taux zaaux nzengc aqv. Zoux gau liemh heh mv maaih daqc, liemh lui-houx mv maaih zuqv. Naaiv mbuo mangc taux zinh ndaangc mbuo nyei deic-bung nor, zuqv jienv deix lui-houx huv gau nyungc aqv, fei-fei nyei nzuonx aqv. Bun mbuo mangc taux naaic oc. Mv baac mv daan hnangv ninh gorngv oix zuqc lorz mingh duqv junc njiec nyei saeng-kuv daaih, junc njiec nyei ngongh daaih oc, mbenc nyanc weic zuqc houc ninh, weic zuqc ninh mv dauh dorn naaiv funx daic mi'aqv oc, aengx nangh daaih, dingx laaih mi'aqv, aengx lorz buatc daaih. Zuangx mienh ziouc jiez gorn houc ninh aqv. Ninh mv cuotv mingh lorz, mv baac ninh zuov jienv wuov ninh dorn nzuonx, weic zuqc ninh dorn ganh mingh oc, ninh zuov jienv bun taux ninh dorn mingh gaux ninh dorn nyei bouc. Ninh dorn sai-zieqv duqv yiem die nyei biauv naaic longx haic. Maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv baac hnangv nor, hnangv dorn-faix nor. Sienx Tin-Hungh naaic, haaix nyungc gorngv zoux mv duqv, zoux mv duqv nor, Tin-Hungh naaic heuc mbuo mv duqv zoux naaic, mv duqv hoic mbuo ganh. Mv baac ninh mbuo mingh zoux ziex nyungc zuqc taux ninh mbuo maengc, zoux gau buangh zuqc ziex nyungc hoic ninh mbuo maengc aqv. Mv maaih jauv mingh aqv, ninh mbuo daaih gorngv, Ziouv aac, yie zuqc nzuonx mingh lorz Tin-Hungh hnangv. Yesu ganh mengh nyei gorngv taux oc, ninh nyei gong. Yesu gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz njoux dingx laaih nyei mienh. Yesu nyei gong njoux dingx laaih mienh. Mbuo nyei gong yaac fih hnangv nyei, oix zuqc mingh lorz. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh benx dingx laaih nyei mienh. Mbuo buatc nyei, lorz buatc daaih dingx laaih mienh mbuo zuqc mingh lorz. Lorz buatc daaih mbuo ndongc haaix a'hneiv. Yesu gorngv nyei waac naaic mv daan gorngv a'hneiv hnangv oc. Dingx laaih wuov dauh ba'gi yungh aqv, ninh lorz buatc daaih ninh a'hneiv. Ninh mbuox ninh laangz zong mienh caux jienv a'hneiv. Yiem gu'nguaaic tin-dorngh yaac a'hneiv fih hnangv. Fin-mienh yaac a'hneiv, yietc dauh zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx daaih. Yesu beiv taux naaic hnangv nor. Mv maaih haaix nyungc bun mbuo a'hneiv jiex bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Ih hnoi mbuo haaix nor dorh Ging-Sou daaih longc yiem mbuo nyei maengc? Yesu gorngv ninh daaih lorz njoux dingx laaih nyei mienh. Matv^taai Sou 18 zaang 11 yiemc, Lugaa Sou 19 zaang da'10 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, Yie daaih lorz dingx laaih nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc buatc caux oix zuqc buatc gorngv oc. Se gorngv Yesu daaih lorz dingx laaih mienh, mbuo yaac oix zuqc mingh mbuox, oix zuqc mingh lorz dingx laaih nyei mienh fih hnangv. Weic naaiv ninh se daaih gorngv dingx laaih nyei waac-beiv. Ninh gorngv dingx laaih waac-beiv weic mbuox mbuo gorngv oc, mv sienx Tin-Hungh mienh dingx laaih, ninh qiemx zuqc mienh mingh lorz. Hnangv saeng-kuv nor zungv jaaix oc, yietc dauh yietc baeqv dauh dingx laaih ninh mbuo zungv lorz. Hnangv dauh mienh nor maaih zinh nyaanh 10 norm yietc norm zinh dingx laaih zungv mingh lorz. Hnangv dorn-faix ninh zungv yietc dauh i dauh dingx laaih mingh zungv zuov jienv wuov ninh dorn nzuonx. Hnangv nor naaic mienh oc, saeng-kuv zinh nyaanh hnangv, zungv nduqc wuov jienv bun mbuo lorz. Hnangv nor naaic mienh ni oc, dongh Tin-Hungh zeix daaih yiem mienh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh zeix mienh daaih yiem ninh nyei fangx zeiv nyei mienh, jienv bun Tin-Hungh, jienv bun Yesu. Yesu daaih lorz ninh mbuo, mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc mingh lorz ninh mbuo, mbuox ninh mbuo taux zien jauv, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo dingx laaih mingh. Hnangv ba'gi yungh nor, mbuo buatc nyei buo nyungc dingx laaih. Ba'gi yungh ganh lenz lenz nyei mingh dingx laaih. Maaih baamh mienh mv baac hnangv nor. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo laaix ninh mbuo ganh oc, ninh mbuo nyei maengc naaic mv guen mv goux. Hnangv ba'gi yungh nor, mv gunv gorngv yietc guanh mienh mingh naaiv mv baac ninh mbuo mv guen mv goux. Haiz gorngv maaih Tin-Hungh nyei jauv, haiz gorngv sienx Tin-Hungh nyei jauv, mv baac ninh mbuo mv guen mv goux taux Tin-Hungh nyei jauv. Maaih mienh naaic ninh mbuo dingx laaih naaic weic zuqc ninh mbuo mv guen mv goux, ninh mbuo mv gunv taux haaix nyungc. Maaih muoz-doic sienx Tin-Hungh nyei, maaih haih nziaauc doic sienx Tin-Hungh nyei, maaih hmuangv doic sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv guen taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo ganh mv guen mv goux, ninh mbuo ganh dingx laaih hnangv nor. Maaih mienh dingx laaih dongh nyungc dingx laaih. Mv baac maaih mienh hnangv sieqv dorn nyei zinh nyaanh dingx laaih. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo ca'bouc dingx laaih. Maaih haaix nyungc ca'bouc dingx laaih oc? Maaih mienh naaic, baamh mienh caux nyungc ca'bouc dingx laaih. Maaih mienh camv nyei ninh mv sienx weic mbuo oc. Ca'bouc hnangv nor, weic zuqc mbuo zoux nyei sic ninh mv sienx Tin-Hungh. Gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor naaic yie fungc oix sienx. Zeiz nyei lorqc naaic ninh mbuo jaiv sin oc, mv baac naaic benx yietc nyungc oc, hnangv dauh sieqv dorn nor, weic mbuo zoux nyei sic mienh bun qangx mienh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, mv goux longx nyei, mv goux longx mbuo nyei zinh ginx, ca'bouc naaic hnangv nor. Yie gorngv eix leiz hnangv nor, hnangv dauh mienh maaih 10 norm zinh oc, ninh mv goux longx ninh nyei zinh, ninh muoqv dingx laaih mingh. Weic ninh muoqv dingx laaih mingh, mv deix zinh ninh mv duqv longc oc. Fih hnangv nyei, mbuo mv goux longx mbuo nyei zinh ginx, mv goux longx mbuo nyei zinh zoih, mv goux longx mbuo nyei ziangh maengc. Mienh gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor naaic, yie mv oix, I don't want anything to do with it. Yie mv oix sienx. Yie mv oix hiuv duqv taux weic zuqc mbuo zoux nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo zuqc zorc mbuo zoux nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv oc, se gorngv mbuo laaix mbuo oc, mienh mv sienx Tin-Hungh, mbuo hnamv gaax maaih nyei fai? Mv baac maaih nzangc mienh oc. Da'yietv nzangc mienh, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo dingx laaih weic zuqc ninh mbuo mv guen mv goux. Mienh gorngv ndongc haaix longx bun ninh mbuo, ninh mbuo mv guen mv goux mingh. Da'nyeic nzangc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh oc, weic zuqc maaih deix mienh ninh mbuo mv goux longx ninh mbuo nyei zingh ginx. Ninh mbuo buatc mienh hnangv nor liuz ninh mbuo mv oix sienx. Da'faam nzangc oc, ninh mbuo baac baac ginv sienx hnangv dorn-faix nor. Mv dauh dorn-faix ninh dingx laaih weic zuqc ninh baac baac ginv dingx laaih. Mbuo haih zoux nyei se mbuo zuov jienv ninh mbuo nzuonx. Die zuov jienv ninh nzuonx hnangv, weic zuqc ninh mbuo baac baac ginv. Ninh mbuo gorngv, Yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei lorqc, yie mingh jiex nyei, yie haiz jiex mienh gorngv nyei lorqc, mv baac yie mv sienx naaic. Maaih ziex nyungc mienh oc, maaih deix ninh mbuo, mbuo laaic duqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, se sienx ninh mbuo cuotv, fai maaih deix ninh mbuo sienx daaih ninh mbuo zoux mv ei Tin-Hungh nyei jauv, dongh nyungc mienh. Maaih baamh mienh ninh mbuo ganh ginv leih ninh mbuo Ziouv, ginv leih Zaangc Diex, ginv sienx. Zuov taux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo buangh zuqc oc, buangh zuqc dungx siaaux nyei ziangh hoc. Dungx siaaux naaic aiv jiex nyei ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc oc. Ninh mbuo se daaih goiv hnyouv. Yie gorngv naaiv bun mbuo mangc taux, yiem ninh mbuo fingx Janx-Iu naaic, dungx naaic benx mv cing-nzengc nyei ga'naaiv. Dungx naaic mv nyanc, ninh mbuo mv nyanc dungx. Dungx naaic benx mv cing-nzengc oc, ninh mbuo fingx naaic hnangv nor. Liuz nor se gorngv meih benx mv cing-nzengc ga'naaiv, meih tengx ninh mbuo uix naaic nor benx aiv jiex lungh ndiev nyei gong aqv. Zoux gau dungx nyanc nyei ga'naaiv aengx gauh aiv jiex dungx aqv. Dungx nyanc ga'naaiv meih zungv oix zuqc nyanc naaic, meih maengc naaic njiec aiv jiex nyei dorngx aqv. Maaih dauh baav mienh naaic ninh mbuo mv jamv fingx oc, zuov taux ninh mbuo njiec aiv jiex nyei dorngx yiem ninh mbuo maengc. Naaic hnangv nor, buangh nzunc buangh nzunc buangh nzunc oc, Tin-Hungh mborqv njaaux nzunc mborqv njaaux nzunc ninh mbuo mv muangx. Ninh mbuo buangh ziex ziex nyungc sic ninh mbuo mv muangx. Zuov taux ninh mbuo gengh taux aiv jiex nyei zuqc nor, maaih deix naaic aiv gau caux nzuonx seix ninh mbuo corc mv muangx maaih nyei. Dauh baav mienh naaic hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo hnyouv yietc nzunc naaic ninh mbuo ngaengc deix ngaengc deix ngaengc deix hnangv Faalo Hungh nor nyei. 10 nzunc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic ninh buatc oc, mv baac yietc nzunc ninh hnyouv ngaengc deix, yietc nzunc ninh hnyouv ngaengc deix, yietc nzunc hnyouv ngaengc deix. Maaih mienh mv baac hnangv nor, dongh nyungc mienh zuqc faix fim nyei oc. Mienh hnangv nor. Wuov zuqc hnoi naaic Yesu hnangv nor, Yesu ninh gorngv taux gorngv dorh lorz buatc mv deix ga'naaiv, dorh lorz buatc ba'gi yungh, dorh lorz buatc nyei zinh, dorh lorz buatc nyei dorn-faix. Daaih gorngv beiv taux ninh gorngv, tin-dorngh naaic ndongc haaix a'hneiv se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx daaih. Ging-Sou ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, fin-mienh yaac fih hnangv nyei oc, fih hnangv nyei. Maaih laanh mienh goiv hnyouv guangc zuiz yiem tin-dorngh wuov deix yaac a'hneiv, fin-mienh yaac a'hneiv, zungv gauh a'hneiv jiex dongh wuov deix 99 dauh dongh mv qiemx zuqc goiv hnyouv. Lugaa Sou 15 zaang da'7 yiemc. Corc mbuo mangc muonc nor mbuo buatc nyei oc. Buatc mengh nyei ninh gorngv taux gorngv, mv deix Faa^li^si, mv deix Saa^ndu^si, mv deix njaaux leiz nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo dingx laaih nyei. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv baac dongh mv deix naaiv, dongh ninh mbuo nqemh Yesu, nqemh Yesu caux ninh mbuo nyanc hnaangx, nqemh Yesu caux mv deix mengh dauh waaic mienh jiu tong naaiv, maaih yietc dauh mv deix mienh goiv hnyouv nzuonx daaih oc, tin-dorngh zuqc a'hneiv. M'daaih hnangv saeng-kuv lorz buatc a'hneiv, zinh nyaanh lorz buatc a'hneiv nor. Corc mbuo mangc muonc mbuo buatc hnangv nor. Mbuo buatc jiez gorn ba'gi yungh mienh a'hneiv, jiez gorn laangz zong mienh a'hneiv, jiez gorn tin-dorngh a'hneiv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, jiez gorn naaic oc, jiez gorn naaic hnangv ba'gi yungh oc, Ziouv a'hneiv, laangz zong mienh a'hneiv oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, se gorngv mbuo sienx daaih ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic, zaih dangh nziouv zaangc ga'nyiec laangz zong mienh buatc mbuo sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor oc, ninh mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei, weic zuqc buatc mbuo benx kuv sic nyei mienh. Corc ninh mbuo gengh hnamv longx nyei sic nyei mienh naaic, ninh mbuo mangc taux gorngv, o, deix mienh zinh ndaangc hnangv nor, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo gengh zoux longx nyei sic, naaic gengh tengx ninh mbuo a'hneiv nyei. Tin-dorngh ndongc haaix a'hneiv oc, weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc naaic fungx a'hneiv. Mv baac mbuo maaih deix gorngv dingx laaih naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Dingx laaih naaiv joux waac naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Yie gorngv taux nqa'haav laai oc, hnangv ba'gi yungh dingx laaih oc. Ba'gi yungh naaic ninh dingx laaih nor, ninh leih ninh nyei guanh. Mv naaiv maaih yietc guanh mienh maaih ziouv goux jienv oc. Mv baac mv daaih ba'gi yungh dingx laaih naaic ninh leih ninh nyei guanh, leih ninh nyei ziouv goux, bun saeng-kuv haih hoic ninh, bun hieh juv haih hoic ninh, bun ninh ganh ndoqc, bun leih yietc zungv. Nyaanh zinh dingx laaih naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Nyaanh zinh dingx laaih maaih eix leiz gorngv deix nyaanh naaic zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv haih duqv longc, mienh mv haih longc ninh zoux haaix nyungc aqv, weic zuqc nyaanh naaic dingx laaih mi'aqv. Maaih eix leiz gorngv mv maaih jaax-zinh, mv maaih eix leiz bun taux ziouv aqv, weic zuqc nyaanh naaic dingx laaih mingh. Corc dingx laaih naaic ziouv, biauv-ziouv haih longc duqv nyei, mv baac dingx laaih zoux mv cuotv haaix nyungc. Hnangv naaiv dorn-faix nyei, dorn-faix dingx laaih maaih haaix nyungc eix leiz? Dorn-faix dingx laaih maaih eix leiz gorngv mv maaih jiu tong. Ninh caux ninh zaangc diex caux ninh die mv haih duqv jiu tong aqv. Ninh mv duqv caux ninh mbuo hmuangv doic yiem. Mv daaih gorngv ninh mv duqv caux ninh hmuangv doic yiem hnangv oc. Ninh leih ninh hmuangv doic, leih ninh die hnangv oc. Mv baac leih orn-lorqc nyei jauv, leih kuh yiem nyei jauv, leih maaih nyanc nyei jauv, leih maaih baengh orn nyei jauv. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, zorqv mbuo leih mbuo nyei zaangc diex naaic, mbuo mv haih maaih baengh orn, mv haih maaih orn-lorqc. Mbuo nyei maengc naaic camv nyei kungx buangh zuqc haanz nyei jauv, buangh zuqc duqv domh ngorc jauv, domh sic jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc hnangv nor, zorqv mbuo nyei maengc mbuo duqv seix jiex mueiz, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh hnangv dingx laaih nyei mienh oc. hnangv dingx laaih nyei ba'gi yungh, hnangv dingx laaih nyei zinh, hnangv dingx laaih nyei dorn-faix, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo nyei gong ni oc, mbuo nyei gong mbuo zuqc hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh. Mbuo zuqc hnangv dongh m'sieqv dorn muoqv zinh dingx laaih, mbuo zuqc hnangv zoux die mienh zuov jienv mbuo nyei dorn nzuonx. Mbuo maaih qangx hnangv nor. Weic naaiv mbuo nyei gong gengh jienv haic. Mingh lorz nyei mienh nyei gong naaic gengh jienv haic. 100 dauh zungv guangc jienv wuov, oix zuqc mingh lorz wuov dauh. 10 norm zinh oc, mbuo zuqc puotv nzengc ndau diemv dang daaih mingh ziux taux lorz taux buatc. Hnangv dauh die oc, mv gunv gorngv maaih dauh dorn-hlo cuotv ga'nyiec mingh ndeic mingh zoux gong oc, ziangh hnoi cuotv ndeic zoux gong, mv baac ninh zueiz jienv wuov zanc-zanc mangc taux ninh dorn-faix nzuonx, weic zuqc ninh wuov dauh dorn-hlo daaih yiem ninh biauv nyei. Zien oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yiem jienv naaiv mbuo mouz laanh mienh jienv bun taux Tin-Hungh. Mv baac gauh jienv jiex mbuo duqv yiem ninh nyei biauv, duqv yiem ninh guoqv mi'aqv. Mv baac dongh mv duqv gaengh duqv yiem ninh guoqv, mv gaengh lorz duqv buatc jauv deix naaic, aengx jienv bun ninh, mbuo zuqc mingh lorz taux deix. Naaic jienv nyei bun mbuo taux norm ziangh hoc naaiv, mbuo mingh naaic mbuo jangx jienv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo jangx jienv. Mv gunv mbuo mingh zoux haaix nyungc baac mbuo maaih buonc weic bun mienh haih lorz duqv buatc zien jauv. Mv gunv mbuo mingh haaix ndau fai oc, mbuo mingh ndiev daix dungz fai ni, mbuo mingh mborqv ngongh fai ni, mbuo mingh dimc dieh fai ni, nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei oc, mbuo mbenc hnaangx fai ni, mbuo lomh zaang hnaangx fai ni, mbuo zin orv fai ni, zoux haaix nyungc baac nyungc-nyungc mbuo zoux naaic weic bun mbuo haih lorz qangx daaih mbuox ninh mbuo gorngv haih lorz duqv buatc zien jauv. Haih ninh mbuo buatc gorngv, o, zien leiz naaic dongh naaiv. Mbuo nyei gong naaic hnangv nor, mbuo zoux dongh naaiv naaic, mbuo zoux naaic weic naaic oc. Weic mbuo bun kuv fienx, bun mbuo haiz taux kuv fienx, bun mbuo haih yangh dongh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, haih yangh duqv horpc diuh jauv, bun mbuo haih benx Yesu nyei hmuangv doic. Haih bun ninh mbuo Zaangc Diex qam jienv ninh mbuo, a'hneiv haic ninh mbuo, benx ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv oc, mbuo zuqc yangh Yesu diuh jauv. Naaiv nduqc diuh jauv hnangv oc. Mbuo hiuv duqv wuov deix mbuo zuqc mbuox mienh. Mbuo mv mbuox ninh mbuo hnangv hiuv duqv jauv oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv zunh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo hnangv hiuv duqv. Mbuo maaih qangx nyei mbuo mingh mbuox ninh mbuo. Yiem naaiv mingh taux wuov hnoi mbuo daux gaux jienv, hnoi-hnoi mbuo horpc zuqc daux gaux jienv weic jienv, bun Tin-Hungh ganh ken dorh daaih muangx nyei mienh, bun mbuo haih zunh duqv horpc Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun baaux nyei nzung bun mbuo haih haiz taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic bun mbuo haih nuqv taux dongh Zaangc Diex dongh mbuo sienx dauh. Mv zeiz gorngv dauh mienh haih baaux gau nzung, mv zeiz gorngv dauh mienh haih zunh gau ga'naaiv, mv baac gorngv dauh mienh naaic ninh zaangc nyei Tin-Hungh naaic gengh longx haic, dauh mienh baaux ceng nyei Tin-Hungh naaic gengh longx haic. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic zuqc nuqv taux mbuo nyei Zaangc Diex, weic zuqc ninh duqv buatc naaic. Ging-Sou gorngv mv gunv mbuo nyanc fai hopv oc, mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo zoux naaic hnangv nor. Naaiv mbuo zuqc jangx jienv, mbuo zuqc jangx jienv zoux haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei. Liuz wuov zanc hnoi mbuo zoux, mbuo se hiuv duqv mbuo zoux nyei. Liuz mbuo haih diev duqv dongh mbuo zoux nyei oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Yie laengz zingh Zaangc Diex, yiem Paa^maa deic-bung, yiem Janx-Taiv deic-bung, maaih norm ziangh hoc yie dingx laaih nyei mienh, mv hiuv duqv jauv, mingh haaix diuv mv hiuv. Mv baac maaih norm ziangh hoc Zaangc Diex, maaih hnoi meih biux mengh taux meih ganh bun yie. Yie hiuv duqv meih zoux zien jauv, zoux ziangh maengc. Cuotv liuz sienx kaux meih, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Yie yaac zieqv duqv Zaangc Diex, maaih hnoi yie zieqv duqv yie ganh zoux zuiz-mienh. Yie qiemx zuqc meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yie longc yie nyei nzuih nyiemc